Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagok mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryeta yu ita alawas ana pauluan. Pateg, ti anak, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakitak idakit kita ang nakadila kay abaro abak na nga, Joyce. Asino abak ng alakay? Diya ka dinalaan? Uray na laad tabak nang ko naman. Ngam saan amay panakal akakuyog amag na iti parke? Wano anyaman na pagpasyaran? Nga uray ado ti kwartana? Saan kang agrigat no dayjay ti pakiasawaam? Sa bagay, numapan iti opisina na, mabalin ko lata ti rumuar nga agpasyar. Kat mabalin tayo latati agsisinarak dito eh. Mabalin latati happy. No arman nakmat dayjay abak nang, patulak tapno agbiagak met akas doon niya. Kastilaangan ti aramidan tayo. Komporme kada tayo ti kayat na. Saan kayo nga agpadlaw nga aggagayem tayo? Tapno saan ang makadlaw dayjay alakay? Nasa umot jagayem mo nga agpabunyag gayam. Si katikang runaan a bisita na inton madanon day tangal daw. Uwan, mama. Siyak ti may sa aninong. Apay numang kita kamot iti asawa? Tapno maadaan kamotan iti anak, iho. Umapal kayo kadi amaadaan mat iti apo ko, mama? Kasano, asinod to ti mangtawid kadagiti kinabaknang mo. Nagpabaknang ka iti mano atawan, ngamawan mangtawid. Adun ti inarom ko. Ngam di dakmat kayat. Sa anak mat ngamin anataer. Uray saan ka nataer, tabaknang kamot. Mansun pa iti balay mo. Ala, bayan nyo. Padasok ti mangkita iti agbalin nga ina ti anak konto. Rumbang laeng iho, lumakay kan. Hello, nakaawag ka mo, Jerome. Ada ka di manin papanan ti tropa? Nakitak jilugan ti baknang abaruan nakaparking iti asidag ti restaurant. Iremedium ti mapan iti ayan na. Mapan kamot iti restaurant. O sige, ibagam no sa dino a restaurant, tamapanak. Sige, ngam agawaam tapno iti asidag na mo ti pagtugawam. Agpapansin ka. Madamag ko man. Apay nga aramidam daytoy? Siyempre nubak ng kanton. Siyempre, di nakamtumutan malipatan ka ni Erma. Si kanton ti manager, inton mapantayo ag happy. Sa bagay, addan pagtaudan ti pagbisyo tayo. Iso nga ron nga agaliptakkan. Sayang ti gundaway no mapalabas mo. Di kwarta na lang ti kayat ko kenkwana. Diyak kayat ti kinatao na tanalaan. Hay, mabalin ka di ti makilamisaan kan ka? Sana ka di makadisturbo. Sige laing, miss. Awan pa'y matikaduak ditoy. Sit down. Agyaman nak. Ada ka di ururayo makadate mo? Awan ka date ko, tawan pa'y boyfriend ko. Ada ka di orayam akadate mo? Ha? Awan. Ewan gayam. Mabalin ka di amaamuan ti madaydayaw anagan mo. Mabalin latamat. Oray, tadi mo maala tinagan ko, numamuam. Italaang ang makisarita kiti naragsak akasarsarita. Diyak ngamin kaya ti agladingit. Bumakat ka no adagos ti kasjay. Ita mampay ang naragsak ka, bro. Dan samot mang parparagsakan ka. Italaang anak amok ti babae ang naragsak akasarsarita, bro. Agawa am ngarun-ngarman, bro. Ang balasang kadipay. Amangan mat no adan asawa na. Ha? Wan ngagpayso. Diyak na damag no balasang pay. Ang idi inawagak iti miss. Awan mo ti reaksyon na, bro. Barang madaan kamutan iti kasimpungalan, bro.
Sapay ko ma, bro. Nakakitaam ka di iti nasawa babae. Iti restaurant iti asidag, bro. Kanayon kano ama pa ni Jay. Tinasayaat. Kanayon nagtumat ti mapa ni Jay. Oh, kumusta ti banban ni Itan tayo abak nang? Ibagamon ano anya ti resulta, ta magagaran kami. Oh, anya Joyce. Anya ngay. Anya ti madamag ko nani. Ibagamon ta magagaran kami. Ngarot Dandani kon maban ni Itan, kunayon sa. Ha? Ha? Ngam na makapanak iti mansyon da. Ha? Kuidaw day jay alalaki. Addan pagkalyak, iti balito. Agawa ang ngarod nga artistaan, tapno mairanod tayo iti kinabaknang na. Oray saan mo nga ibaga? Talaga aday dati aramida ka. Aglaylo akan ko na. Tapno maapanak. Kat, sa dinon tong harot ti pagkitaan nyo manan. Anya pa'y ngay, no saan nga iti restaurant? Wow! Iso ka di mang baybayad iti kaninyo. Siyempre. Alangan mo't asyak. No makilami sa anak kan ko na. No anya ti order na, isumatan ti order ko. Oh, agpada kayo ngarod iti taste, no kasta. Adamay sa apotaheng order na. Tinulad ko mat. Di ramanak, way, naggasang pot gayam. Ha? Kinan mo ka di kat saan mo matakaya pinagasang. Kapilitan, tapno sa anak ama booking, asaan ko nga amuray jay amakan. Adaak dito'y pare kaya nabanog kan mabisit. Agsapsapulak iti trabaho. Ngam awan mat bakante. Nagrigat mat ikastuyan. Apay anasapa kayo nga minanang panaw kanya. Nang. Sa deno man ti ayan niyo ita. Salwa dandak ko ma. Saan ko na may tuloy ti panagadal ko? Manipod, agpada kayo ana aksidente. Kasano akpay ita. Dagiti laeng na ilista di ta tigatangam. Alaam amin a resibo tigatangam, ha? Darasam. Uwan, ma'am. Ngam awan mo ti resibo tinatnateng. Ha? Apay ko mga awan? Di dumawat ka. Paisurat mo iti papel no iso. Imbag ano mang tedda, ma'am. No di da kaya timangtad saan kan agumatang kadakwada. Iti sabali ti paggatangam. Ay, nagkunang kakit din. Saan damot ngamin amang mangted iti resibo ijay natengan, ma'am. Ipapilit na. O saram day ta utak mo. Di mo ka dinangag timbagag itay. Ay, makapasurong. Mangbiro kakman iti mayat amangted iti resibo. Taiso ti pagkatangak. Ipapilit mo't day jay abakit amang alaak iti resibo. Na, ay, apa yan? Awan mo't tay walit nga ayan ti kwarta pagkatang ko. Ay, At to'y tiwalit mo, nana. Nakita ka natin nagmo itay dya si Dag. ay naagyaman ako ay balasang ko. Nay, madlaw ko analiday ka. Apay, Mabisinak, nana. Diyak pa'y nangnangan. ay kaasi kamot. Ay ada kwartak ditoy. Ikan ka iti igatang mo iti kanong balasang ko. Agyamanak, nana. Agbirbiro kak iti trabaho ngam awan mat masarakak. May saak akatulong. Nagswildo ak. Itad ko tinadumakan ka. Saan abale? Tapakpakanin nak ti amo. Agyaman ak unay, nana. Pasensya kayo no awatag ti itadyo. Awan ngamin pulos pangalaak. Agyaman nakmatkan ka Tain sublim ti kwarta ti amok balasang ko. Dakdakkel ko matipukaw ko. No ipabayad ti amok tinapukaw. Kaya't ko nga isangpot mo ti ibagbagam a babae dito'y mansyon. Takilati isak man no bagay kayo matlaang iho. Padasak nga awisin, mama. Kita kami manan iti restaurant itangal daw.
Saan ka di matlaang apok-pok day ta babae? Ni mamamat. Apay ko maapokpok. Awan tanabiit kayo pala nga nagamam mo. Saan napokpok, mama? Ipasigurado kada kayo anasayaat. Kan may sa nakaragrag sa akasarsarita. Ay, iho, ado ita ti babae ama nagpamaram. Anya ti makunayo. Imbaga nila at amapana kano iti mansyon na. Wan ko namon at amayat kan. Ure agden na kayo pailaang tapno mairanod kami iti kinabaknang na. Ay este, kinabaknang niyo. Ay na, naggasat ka no makastrak ka iti mansyon ti baknang. May sakan adon niya. Sumurot ak ngarod kan kwa na inton bigan. Ay, wanang. No siyakla ko matiinawis na, mayatak adagos. Ay na, jak pa'y dimapaw iti mansyon. Ngam alwadam, taamang ano inton nakastrak ka, kat di mon amo no sa dino ti rumwaram. Anya? Anya ti kayat mo asawan. Dakkel ti mansyon. Ang mga no sa bali aruangan ti umunogam no kwa. Di mon amo ti rumwaram. Hoy, saan mo siguro? Nalabas kayo mo. Makitam ka di ti babae akas lamabisin launay amang mangan iti tinapay iti semento at tugaw? Aday tsura na, ngam madlaw ti kinapanglaw na. Madlaw adaan ang dagiti kawas na, numan pa'y nadalos. Nakitak maninday ta ang babae iti may sa awaiting shed. Kaslaawan samot balay na. Ang mga numay sa dayta kadagiti awagan da nga street girl dito syudad tayo. Saan ka di nga ado ti kakasta? Isuda tinalaing nga agsipdot. Nalabit akas ta. May sa siguro nga street girl nga agpaiso. Wano saan? Squatter. Ay, sayang ti kinapintas na, no kasta ti kinatao na. Ay, imbaglakit din ta sa anak akasta. Malas day ta at tao. Napartak ka matgayam, bro. Napasumbat mo ti babae asabsabungam. Wen bro, imbaga nga rod ni mama nga awi sa kano iya balay. Kaya't na makita. Kalay sa kadiadagusan, bro. Pagsasaritaan minto dayta bro, saan ko pa nga inyawis ti kalay sa ami? Sa bagay, nabiit kayo pa'y mat. May mayat no agkalay sa kayon. Tapno maadaan kamot iti junior. Dayta mo ti tartarigagayan mi ken ni mama bro. Ti maadaan iti maladaga mo ti mansyon. Saan ang mailadawan ti ragsak ti may sa apagtaangan no adda maladaga, bro? Makaikat iti stress, kan bannog no makitam ti maladaga. Magagaranak pa yan ang maadaan mo't iti anak, bro. Anak ti ragsak ti may sa pamilya, bro. No awan ti anak, naliday ti may sa pamilya. Adaman damagag, sir. Kasano no saan akayat ni madam ti sangput mo a babae? Ha? Di na matakayat. Ang siyak mo ti mga sawa, no bilang? Saan ka deng imbaga na akilatisan na pa'y nga umuna, sir? Oh, kasano nga tangag pa iso? Kasano no di na kayat ti kayan-ayat ko? Isong arod adinamag ka, sir. Amok nga may ti kababalin ni madam. Oh, basta isangput ko ni Joyce. Makaamuditan no anya ti sumaro no amapasamak. Wan matkit di sir. Ngam ti dakes na, no di na kursunada ti kaayan-ayat mo. Ay dakesen. Oh, pasensyan ni mama no di na kursunada. Siyak ti makidan na. Saan nga iso? Love, masapa ka rumor iti opisina. Tamapanta iya mansyon mi. Mano ka di at tao ti kabalay mo iti mansyon nyo? Nilaang mama, kanti katulong mi. Saan ka di nga istrikto ni mamam? Medyo advice istrikto na. Iso abagayam laan. Amang ano saan kami nga katunusan? Kidawak adi mo latakuman ikan kano. No adaman maibaga na adi mo kayat. Ikagumaag, love. Saan ko kung mga aramidan day toy? No saan ka nga ay ayatan? Oh, agyaman ak unay kan kalab.
Sapay ko ma. Tamanayon anaragsak ta adwa. Mangnamnama ka, law. Nasingbutat, iso nga awan pagdanagam kanya. Mapan kami kanudya mansyon, inton malam. Ay na, nagkasatan gayam. Mapadasam ti agyan iti mansyon. No nakasango ni Oliver, kampay iti, nasaya atak iti inana. Ngam no awanton ni Oliver, pagsasawak. Nasingpet to nga tatiin ni Oliver. Nalaing ka no asumao. Ngam, saan nga agbalin kanyak? No si kanto ti asawa na, si kanto ti Reyna. Saan mo nga ipalubos at ti inana ti Reyna? Talaga? Anya ko mati maaramidan ti may salaang abakit? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta iti alawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di masakbayan. Di napalabas, naliday ni Doris tanabayag ng agsapsapol iti trabaho na, ngam awan masarakan na. Marigrigat daytoy, ngam nasingpat. Kabayatan na, nat nagtirik na ni Oliver kan ni Joyce, ngam di na ammo, tipanggap ti babae, kankwana. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta ita alawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nalaing ka no asumao ti ina ni Oliver. Ngam saan nga agbalin kanyak? No si kanton ti asawa na, si kanto ti Reyna. Saan mo nga ipalubos at ti bakit ti Reyna? Talaga? Anya ko mati maaramidan ti may salang abakat. Basta di nakamliplipatan. Tay tulagan tayo, ha? Si kati manager iti amin apapanan tayo apaglinglingayan. Para bayan iti magastos tayo. Ariglalo dayta. Sana bale, inaldaw mo't arumwar ang mapanagtrabaho. Lalaingam ti agpamarang itay agayam. Dakkel aswerte tinasarakan tayo apagbagasan. Piman mat ni Oliver. Di na mo ti mapaspasamak iti aglawlaw na. Nalaing a negosyante, ngam nalalaing tayo. Mairanod tayo iti kinabak ng nanukas kasano. Ni Joyce, mama. Kaayan-ayat ko. Si kagayam ti bagbaga ti anak ko. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo? Adda basit a grocery nga iman maniharda, ma'am. Basit a grocery? Dayta kadilaang ti pagsapulan da? Owen, ma'am. Mama. Agyan pa'y dito ni Joyce. Agyan ditoy? Sige. Paliiwag man daytoy a babae. Sige. Tayo na pa isuro ti kwarto na, mama. Joyce? Intan iti kwartom. Mama, excuse pa ya. Ala, intan Joyce. Okay. Garanggan dyan ti panagkitak iti dayta babae. Awan panagtalag ko. Apay, anyo ti aramiden dagiti dwa iti silid. Apay ang nagbayag da itchay. Tsaka mo, ma'am. Ay, ingka kita, ano niya ter aramiden da? Mabainak, ma'am. Da kayon at imapan mang tuktok. Damaganyaw no anya ter aramiden da. Na, just ke ka babaunan. Ibabaon ka, ngam sakit din ti ibaon mo. Kaya yumo ngamin amaamuan, ma'am. Iso akas jay timbaga. Di ka nagrason. Ay, just kikit iti kastoy. Garanggan diyang at talaga. Sino ti garanggan diyang, ma'am? Siyak ka da eh. Ay, diyakamukan ka. Di nakasasao. Panawan nakman ditoy. Kasanungay, ma'am, to'y ilutlutaw.
Da kayo ka di ti mangilutaw. Ay, sinalbakit di. Panawan ka man langan. Papanawon na kataglut-luto ah. Kasano nga ito'y ilut-lutaw? Sabay ko ma, tamay ka nakiti ado nga anak, love. Anak? Ay, Jack pa'y nakasagana nga agsikog. Ha? Apay nga rada nagmayat ka. Saan aga po takasta? Kat kayat konti agsikog. Oh, agkalaysatan to. Saan ka di nga anak ti kapatgan iti agasawa? Wen, ngam saan pa'y nga ita? Kaputa sa anak kasagana. Okay. Ang masapol ang maadaan ta iti anak. Saan pa'y nga ita kunakmatkan ka? Madanon to day ta. Oh, balitok a kwentas ni Oliver. Sigurado ang nangina no ilako day toy. Ala, ta ilakok to. Di na madlaw adagos. Taado mo ti alahas na diti drawer na. Ibulsak. Kat inayadak ti rumwar dito'y kwarto ni Oliver. Apay ajak makita ti garanggan diyang. Napanan na ka di. Asino agaranggan diyang, ma'am? Asino pa'y ngay? Ni Joyce Nakitak mo't arimwar itay, ma'am. Dinamag mo kumano papanan na. Na, kunak ano nagpakada-kada kayo, ma'am? Ay, talaga bastos na diya garanggan diyang. Kasla aso a pumanaw latan. Imbag pa'y diya aso, tagtaol. Tumalang kiyaw itay nakitak dito'y salas, ma'am. Di na amaw ngagdaldalusak iti igay. Panagkita kat saan anasaya at tigalad day jay agaranggan diyang. Inawagan na kami mo at gayang. Ada ka din nadawat mo ak kwarta kanilab mo. Hoy, saan ko alam day, Jay? Ngam, adan alak akwentas na. Inlakok iji pawn shop. Iso nga ado ita ti kwarta. Wow! Ada kumamit masarakak akas takabak ng alalaki. Oray na laan. Mangbiro ka ngamin tap na damot pag kwartaam. Tulungan dakman, taplo makabiro ka. No, at dalakit di makita. Aramidam mo ti inaramid ni Joyce. When tapno tuloy lata ti panagsisinarak tayo nga happy-happy. Alang nga Rodan, agorder kayon, iti pagsasangwan tayo. Areglado. Siya kun ti agorder. Total, si kamot ti agbayan. No problem. Ado di tati kwarta, aditay pa'y naigaman. Sumagmamanupay lang ang alawas ni Joyce dito'y mansyon. Ngam ado dagiti galad na saan ko akayat iho. Ha? Apay ka di, mama? No pumanaw ka, pumanaw mo't. Intundandani ka sumangpet mo'tan. Kan, di mo ka di madlaw, anak kainom no daduma? Ha? Kunak man no dito'y mansyon nga umininom. Ado mo ti arak dito ya? Anyo dito'y mansyon? Ay, panagkitak dita babae kat saan ama ikarikan ka. Kanayon arumwar. Awan pa'y amo na nga aramidan no saan ati kanayon latan arumrumwar. Kasta ka di. Apay adi mo damagan ni Esther. Oh, tinasayaat kat kasaritak, mama. Sa dino ka di tayan na? Saan pa'y asimbang pet? Nasapa ka ngamin ita. Madamdama at danday jay. Tatiam muna kat awan kapay. Nagapuam. Apay nga itakalaan. Apay, damagam. Damdamaga ka diti naggapuam no pumanaw ka? Ha? Bastos ka agaranggan diyang. Nalipatam samutan nga anak ko ni Oliver. Amok nga anak mo ni Oliver alaad. Ha? Agyaman kiti ada kinayat ko nga oray laad. Anya? Kastakit din ti ibagam iti anak ko? Ha? Saan ka maikarikan kwa na? Asino ko man ti maikari? Ha? Di pa danaalaan? Ha? Napintasak amay dilig iti anak mo
Si kaabakat! Pumanaw ka, si Kaabastos! Pumanawak. No nilaad nga Oliver, timang papanaw kanyak. Bro, apay ka di analiday ka ita? Oy, idi sumangpet aki balay di kalman. Awan pa ni Joyce. Idi sumangpet nabartek. Kanayon gayam arumwar no awanak. Amangan mat no adda pa ka kumikuman na, bro. Di mo ka di dinamag. Oy, amon bro. Adda kiti asidag tigate. Ngam nalingid tayan ko. Gapu ka dagiti masetas. Nangag ko ti imbaga na kini mama. Anya timbaga na, bro? Nainsulto akit imbaga na bro. Nangag ko ti kinabastos ng agsungsungbat kini mama. Anya? Di na rinespeto ni Tita Carmen? Dahil tati nakadismayak bro. Dahil pa iti may sa bro. Di na kanukayat ti agsikog. Anya? Saan anasaya at agalad ti babae ti kasta, bro? Apay adi na kayat, amaadaan kayo iti anak. Napintas day ka babae. Ngamlangan na tinapanglaw. Tinasayaat ka sa ok. Miss? Sige, bumalasiw kan. Thank you, sir. Pasensya no, nadisturbo ka. Sige lang, miss. Ala, agbalasyo kan. Agyaman lakmanan, sir. Saan ako na bumalasyo? Adapay gayang papanak. Sige. Pimanawan. Apayakas la nakitkitak da jaya babae. Diyak laang malagip no sa dino. Ne, timalyaw sa imisam. Kasla na kasingsingpat. Manang Esther, imo nagkakaditi silad ko. Kanayo nakmat nga umununag no agdalusak, sir. Nabayagan na. Ewan gaya man niya. Adaman lang damagag. Awan ka diti sa bali nga imo nagiti silad ko. At dajay nakitak nga imunag ni Joyce dita, sir. Iti rimwar, tumalangkyaw. Kasta ka di? Sige. Rumwarak man. Kasangsangput yaw, rumwar kayo manan, sir. Mapanak lang iti gayem kong akin kukuha iti pawn shop. At dainak damagan. Punsya. Gumatang kayo manan iti alahas yaw. Nagadumot ti alahas yaw. Ne, apayan, bro. Saan mo't ang mailadawan tarupam? Ada mapukpukaw nga alahas ko. Napanak iti gayem tang akin kukuha iti pawn shop. Nasara ka kay jay ti alahas. Anya? Apay nga dayjay. Kinita mi ti CCTV. Kat napan ijay ni Joyce. Isu tinangila ko iti alahas. Delikado ka nga ron no kasta, bro. Papanawa mon, sakbay ang makaaramid pa iti dakdakas. Ipatpatag ko ni Joyce. Ngam apay akas to'y matgayam. Saan anapod no kanyak? Masiguradok akwartam laang ti kayat nakan ka, bro. Makasarak kan to, itinasaysayaat ngam iso. Nasaya at tadakan. Ah? Palabsak ti panang takaw mo iti alahas ko. Kanti panang basbastos mo kini mama. Ngam daytoy ti ladingitak nga ibaga. Pumanaw kan dito'y mansyon. Anya? Ay, awan inalalak nga alahas. Kan saan ko abinastos ti inam? Nangag ko ti imbagbagam kini mama. Napanak mo't itigayam ko. Ti akin kukuha iti pawn shop.
Adda CCTV, Jay. Nakita da ka. Inlakom ti alahas ko. Kunakon kat agarang ganjang ka, babae. Kumanaw ka no di mo kaya't amang payabak iti pulis. Saksi ti akin kuko iti pawn shop ti inaramid mo. Isumabalin ka pa'y balod. Oh, di pumanaw! Agawam! Agtatakaw! Itaakla ang anang isang puti ti babae. Ngam saan anapod no? Sayang ti arapaap tama at daan iti maladaga dito'y mansyon, iho. Hanggang ado pa'y ti babae dita. Makasara kakto nga ta iti napod no, mama. Saan nga ta akortak laeng ti kayat da? No, makaanak lakit di bayam. Papanawam to na. No papanawag, kat alaan na ti ubing. Kasanuak ton. Nalakalaang nga iremedyo da ita, iho. Iyaramidam iti kaso, tapno di na maala ti ubin. Sayang ti impay ko panagayat kini Joyce. Naimbaglaangan, ta saan kami pa'y nagkalaysa. Tano saan? Ang mga no inibusnan ti karga ti mansyon. Ado di ta ti babae ko nakmanan, iho. Nula katagbirok ka. Impa may samtumot nga min ti negosyo. Anya tinapasamak. Api-api mano kay J. Mansion, friend. Sayang. Naamuan ti laad. At tinakaw ko ti alahas na. Salbag dagi chay nga agina. Anya? Adamat gayam otak dahil sinalbag alakay abaro. Ang kastoy ti isingasing ko. Uray ta napintas mo't ni Erma. Di isumatan ti agpapansin. Anya? Siyakmat. Kaya't nakngata. Bak ng kiloko. Kaya't ko, nalakit ta kaya't na. Padasam mo ti agpapansin. Mansyon ti balay na ko naman. Noyawid na kiji balay ta. Ije mansyon ta. Saan ko atakawan tapno di nakpapanawan? Dawatak adawatan. Siribam, tapno matagi ko ang tikinabak ng nanto. Nga, agparanod kan tumot ha. Siyempre, mata. Friends forever tayo mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryeta iti alawas ang napauluan. Patag ti anak. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas. Nagbaligi dagiti talo iti madi a plano da kan ni Oliver. Inyawid ni Oliver ni Joyce iti mansyon da. Saan mat ang nagustuhan ni Bakat Carmen ni Joyce? Ngam awan maaramidan na. Idi addadan iti mansyon. Naibaga ni Joyce at di napay kayata ti agsikog. Iti may sang aldaw a kaawan ni Oliver. Inala ni Joyce ti may sakadag iti alahas ni Oliver. Napanainlako iti may sa apong shop. Ngam naduktalan ni Oliver. Uray nalidayan ni Oliver. Kapilitan nga inawat na ti panang papanaw ti inana kan ni Joyce. Iti sabali abangir, nagtulag manen dagiti talo, ani Erma manen ti iyapanda kan ni Oliver. Papagayam, denggen tituloy ti seryeta ita alawas ang napauluan. Patag ti anak. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Noyawid na iti mansyon. Saan ko atakawan?
tapno din nakpapanawan. Dawata ka dawatan. Si Riba, tapno matagikwam ti kinabak ng nanto. Ngam, agparanod kanto mata. Siyempre, friends forever tayo, mat. Hindi pa'y ubing tayo. Kada tayo, di ka na yun nga kukuyog. O sige, ikagumaang karod agayumaan tilaad abak na. O, sige. Anya nga tataramida. Kansa dino nga tatilugar apag kitaan mi kampay ini. Dayta ita, ti pagtitinulungan tayo a panunutan. Gayam. Bro, makitam ka di ti babae iti batog ti tawa, Jeron. Apay ka di ti babae, bro. Langana mo ti squatter. Saan ka di nga damit langana? Ha? Amin a tao, kat adal hangana, bro. Makunam ka di a tao, nuawan langana. Napintas ti kayat ko sa uwan, bro. Anong sayang laang. Tamay samot nga squatter. Anyam, popular ti rupa na kanyak. Ang mga nuadda kaing ingas na nakitkitam. Kasta nga ta. Pasaray makita kat. Laglagi pag ngarod no sa dino tinakakitaakan ko na. Sabalin sa amat bro. Oo. Anya ko maasabali. Si Kaampan. Tilaan abaro. Makumikom amang kitkita iti wallet na amagmagnan. Kampay idi. Dong parat man. Anay ko! Naiwaris pa'y tigam ko. Sorry, miss. Saan ka nakita? Ay, adda nga min sa pulag iti wallet ko. Anay, ayan tayo wallet ko. Awan matan. Sapay mapanak ko mamangan di taas si daga restaurant. Apay, igam mo ka diti wallet mo ako nam? Kasaigam ko nga rod itay, sir. Jakmat makitan. Naipurwak nga ta. Tinasayaat. Tulungan ka amang birok, miss. Ang mga no adala dita. Ay, sapay ado tinapatag akarga day di awalet. ID kanda dumapay. Awan mo't makitak ti wallet mo dito, miss. Saan nga taan nabatim? Miss, tinasayaat. Mapantalaangan iti restaurant. Agsarita ta. Ada ka di trabaho mi di asidag? Nag-resign na. Takayat ko ti mapanigi abroad. Aday jay dagiti dadakkel ko. Kasta gayam. Ag-abroad ka. Ayawan gayam. Siyak ni Oliver. Anya ka di tinagan mo? Siyak ni Erna. Ada ka di mo trabaho iti asidag? Ada opisina kiti may kadwa pasdak. Papaabangak mo at day tapasdak. Nagduduma a pribado nga opisina ti agab-abang. Kasta ka di. Nagsorte mo tan ti asawam. Bak ng kagayam. Awan pa'y asawak. Iti day ta nga edad kantaar mo. Awan pa asawam. Sigaman pa'y tinangibagaan na taerak. Sabali mo tirabak mo Saan laeng nga itiro pati pakakitaan ti kinataar, no di kat iti aramid. Saan ka nagprogreso iti biyag, no saan anadalos ti panagpuspusom. Anya nga iti resulta ti panagsarita yo kanilaan. Naalilaw mo ka di? Nalakamot gayam abulaang tiloko, imbagaklaang anataal. Kat napamulagatan sika. Anya ita ti sumarunungadang mo. Imbagak nga da pwestok di tamol, tinulagak matigayim tayong aking kukwa apagparangan mi akukwa. Inawis ko nga umay kumamat gumatang, tapno kanayon kami nga agkita. Masapon nga rod akanayon ka nga da iji apwesto. Tapno inton mapan ijay, adda ka. Ay, kapilitan na kasta ti aramida. Ingka nga rodan iji pwestom kampay idi.
Tapno maulaw manen nilaan. Nagkita tamanon dito'y tindaan balasang ko. Adda ka din trabaho. Awan pa'y mat nana. Didak mat kayat nga alaan, akas trabador. Ayan ka diti balayaw. Adayo ka di ditaw. Addaak idi iti pagadalan, idi nauram ti balay mi nana. Nairaman dagiti dadakkel ko ana uram. Anya, ulila ka adamang. Awan ka diti kabagyam amabalin mo ang pagkamangan. Saan kami at taga dito'y nana? Taga Bisayas ka no, dagiti dadakkel ko. Naisarong dalaang dito'y. Kastagayam balasang ko. Mala, itad kumanin kan kato'y kwartak. Nagsingpet ka nana. Sapay ko ma, taumadupay tikaskan ka kasingpet. Diyos ko, adaak man nandito'y balay mo. Di na ko mabaybayan. Sapay ko ma, tamakabiro kak matlang iti trabaho. Nila ang nana Esther tigayim ko. Isula ang tinangaasi kanyak. Di mo ko mabaybayan tigayim ko, Diyos ko. Anda sidiran na dayto ya kapilya. Dito yak pa'y nga agyan. Inakto manan agpidot iti basura nga ilakok. Tapno adda igatang ko iti kanan. Dito'y gayam ti pwesto ngayon mo, Irma. Gumatang ka kadi, iso nga imay ka dito eh. Wen, ngamsakbay na. Agtulag ta. Anyang iti pagtulagan ta. Gumatangak iti ado dito'y pwesto. Ngam, rumwarta amapan mga iti restaurant. Areglado, basta gumatang ka ako nam. O, anya ka di kadagita tigatangam. Kaya't ko ti gumatang iti para iti katulong mi. Ken ti driver ni mama. Ngam, saan ko nga mo ti agpili? Kasano nga rod ama kagatang kano di mo amo ti agpili. Mabalin ka di asi ka ti agpili? Kwa, kasla siguro ken ka ti pamagiti katulong mi. Ken kaslamat kanyak ti pamagiti driver ni mama. Naggasat ka ti katulong kan ti driver yun. Agpaiso tay ko na mga dakun-kunang ni Oliver. Kunang ko na kuma. Ngam nadoktalan nakit din ti tinakaw kong alahas na. Apay ngamin adi ka nagtutor. Nagtakaw ka adagos. Kunak ano di naman laong taado nga ro ti alahas na. O, Kat, kumusta ti panagpampamarang mo? Kanayon kamin amapan mangan iti restaurant. Ay na, nagaram. Kampay di. Agpakiputak met na, tapno saan amakadlaw. No awisan na kaamapan iti mansion. Saan ka nga agpakipot pa'y? Agpamarang ka anasayaat, ijay bakat. Dayta ti aramidak, friend, tapno agbayagak iti mansyon. Inton kwan, kukwak tumat ti mansyon, no awan ton ti bakat. Kanayon kayo mutan nga agdate iti kunkunam nga Irma, bro. Kaya't ni mama nga isangpet ko yung mansyon, takilatisan na ka no, bro. Diyay damo nga insangpet mo. Pinapanaw na, tatinakawan na ka. Husto ni mama, bro. Mayati pa ng isangpet ko, sakbay ng agkalaysa kami. Naduktalan na, ti kinaagtatakaw na. Agdwa-dwa nga min ni Tita Carmen, no napudnukan ka ti babae. Sapay ko ma, tanapudno kanyak ni Irma. Saan ko maati kinabak ng kulaang ti almanan na? Ang kasanod, nukas matlaan ka ni Diyos ni Irma, bro. Maipayan naklakid di iti anak, bro. Anak tinapatag kanya kita. Sa bagay, lumaklakay kan nga awan pa'y putot mo, nga agtawid, iti mapanawam. Mama, ato ni Irma, insangpet ko dito yung mansyon. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo?
Kan anya mo ti trabaho. Aday di sabali ang pagilian dagiti dadakkel ko, ma'am. Adamot iman manihar ko apag tagilakwan ijay mall, ma'am. Kas tagayam. Agyan ka ka din dito'y mansyon. Ha? Diya ka mo kini Oliver, ma'am. Oliver, iho. Pag yan ang pailaan dito'y mansyon. Amumod ti kayat ko asawan. Owan, mama. O ala, umay ka ta isurok ti kwartom, Irma. Kwarto ko nam, Oliver? Apay, di mo ka di kaya tagian dito yung mansyon? No, day tati ko nam. Sige, intangarudan. Makita kita ti galad day ta babae. Esther, inkay bagay di detective nga day patrabaho kan kuana. Darasem. Adda ka di managdakdakas apatiktikan niyaw, ma'am. Ipasurot ko kan kuana day jay nga Irma no rumwar. Tapno maamwak no nasaya at matlaang a babae wano saan. May mayat ano saan nga agpakita dito iti detective, ma'am. Tano makita na ti detective, sigurado aliklikan na. Adda kalintagam. Amukat no rumwar ni Oliver, sigurado a rumwar mat day a babae. Kano surutan ti detective ti babae, saan na nga amaw nga adamang sipsipot kan kuana? O sige, at makipagkita ak iti day a detective. Agyan di tarwar ti mansyon. No rumwar day nga Irma, surutan na iti nalimad. Danggan na, no anya man ti saritaan da iti kadwa na iti ruwar. Rimwar ni Oliver kat malamton no sumangpet. Kasta akmet, rumwarak tadamot papalak. Adakan ka no agyan ka dito yung mansyon, wano rumwar ka met. Mabalin ka diti rumwar, ma'am? Oh, mabalin. Saan ka mo't abalod dito'y? No dikat, sangaili ka. Agyaman hak, ma'am. Rumwarak tamapanak ijay pwestok ijay mall. Okay, adakan ka dayta. Malpaston ti pangal daw no sumangpetak. Kasi narak ko pa'y ngamin dagiti amigak. Awagak to ni Oliver, tasukunan nak ijay pwestok. Agkuyog kami nga agawid inton malam, ma'am. Adakada kayo dayta. Sige, inakon iha. Tagur-uray dagiti amigak. Sige, ma'am. Mapanak matan, tagur-uray mat dagiti kakadwak ijay mall. Kumusta nga itinataba alamos anaban ni Ita? Ada ka din ang dawat mo kay kuana? Sa anak pa'y adimawan, tapno saan amakadlaw. Imbagak amapanak iti pastok iti mall. Namati mat ti bakit nga inana. Nalakamot gayam nga yadis ti alipuspos dagiti nga agina. Namati da nga ada pwestom. Idinto takukula ang tigayim tayo. Basit langan akan nito ti orayan. No ibaga na ngagkalay sa kami. Umanugot ak adagos. Tapno maaramid ko ti kayat ko ijay mansyon dagiti kuneng. Lala ingam nga rod ti agpamaran. Kan, masiguradong akid dawon na nga ipaayam iti adungan na. Ay, jaklakid di kaya tagsikom. Day takit agkikyad ditan, ha? No way! Oh, mama. Itaman pa'y ngayon may kayo dito opisina. Iho, amum ka di apinasurot ko iti detective ni Irma idirimwar. Anya? Taapay, mama. Iti resto bar tinapanan na itay rimwar. Katamong, gayam na dayjay a Joyce. Anya? Agam amodakin ni Joyce. Wen, pudno dayta, kinasinarak na iti may sa resto bar. Sinurot kan in record ti detective ti saritaan da. At dapay ket di kadwa da lalaki, Naaramid yun dayta, mama. Diyak ngamin kayat nga aramatan na kati asino man arupat kwarta iho. Kat danggam ti saritaan da nga in record ti detective. Oh, atoy, danggam. Dagiti awanan pain. Kaya't dak nga aramatan. Balang kantis dagijay ababay. Kagurak ida.
Oliver, iho. Kasano pa'y ti tarigagay ta itama ang daan iti ubing ijay mansyon. Oh, sinalpagdagiyay a babae, rupat kwarta. Makita dati aramidak. Paggunayak ti kwartak, maikontra ka nagiya babae. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta iti alawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, adda sa bali anarik na ni Oliver ngam di na naawatan. Iti may sang aldaw ang magmagna ni Oliver, ingagaran ni Erma adinumpar, tapno agpapansin. Day tangarong tirugi ti panagam amunda. Agingga nga impasyar ni Oliver ni Erma ijay mansyon. Gaputa agduadwa ni Bagat Carmen. Nangala ay ti detective kat pinatiktikan na ni Erma. Naduktalan da nga ron ti amin. Kat masuron ni Oliver itinaamuan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Iho, kasano pa'y itatitarigagay tama at daan iti ubing ijay mansyon. Sinalbagkit di dagiyay a babae, rupat kwarta. Makita dati aramidag. Paggunayak ti kwarta kontra kadakwada. Anya ti kayat mo asawan? Anya ti aramidam? Saan ko nakasapulan dagiyay a babae iti biyag ko? Kwartak laeng ti al-almananda. Ngam kayat ko amaadaan iti apu ko, tapno adag tawid iti sanikwam. Siya kung ti makamo, mama. Ikagumaak ti maadaan iti anak. Ngam, jak kayat ti saan mo aputo, tiho? Jak kayat nga gampun ka? Oray siyak, mama. Saan ko akayat ti mangampon? Kasano ka nga rod amaadaan iti putot? No kaguram moten dagiti babae ako nam? Aramatek ti kwartak, mama. Bro, anya ka diti na panunot dagiti dua, takayat da ka pa'y alukwen. Wah, jak kayat apanunutan dagijay. Awan serbida. Saan ko asayangan ti oras ko amang panunot kadakwada? Bro, kasanon ti arapapyo ken ni tita, amaadaan ti ubing iti unag ti balayo. Aramatek ti kwartak, bro. Anya? Di ka mawatan, bro. Saan ko pa'y maibagay ta? Saan ko pa'y nga amon agbaligyak? Wano saan? Sapay ko ma, tagbaligi day ta na panunot mo. Noan yaman day ta. Dahito lang ti amok nga ultimo remedyo. Tapno maadaan na kiti anak. Magagara na kamangam mo. Noan yaman day ta, ana panunot mo. Apay ngay mawag ka. Anya ka di man na panangalilaw ti aramidam. Anya ka din ti sasawam, Oliver. Agpasuko na kuman, tagawitan ije mansyon. Saan kan adumapaw ije mansyon? Kunayo siguro. Kanayon dak amalo ko. Anya ti kayat mo asawan? Di dak pagbalinan ako ng akas iti ibagbagayo kini Joyce. Oliver. Amo kunti panggapyo kanyak. Sinalbag kayo kiti. Saan kayo agpakpakita kanyak no diyo kayat nga dadake sa mapasamak yo. Agraman ti lalaki akasabot yo. Saan apod no anyaman day ta na amuam? Di ka naglibak tada ebidensya nga igam ko kontra kada kayo. Mabalin kayo akaswan. Diyak la kaya tapagtaktakan kayo iti oras.
Hawan Serbio! Dito iti nakakita akid iti babaeng squatter. Sapay kumatagmayat iti isingasing ko kankwana. Ay, inayadak ti agpataray. Barang makitak pa iti babae. Oh, ha? Ti babae ang nakatugaw. Oh, tinasayaat. Bumabaak, takasaritak. Ada ita. Miss? Mabalin ka di makasarita ka. Ha? Siya ka di ti kasasauyo, sir. Awan mat kaduam dito Tapno adda ko masabali akasaok. Madamatan nga agsarsarita saan ka di? Apay adamagan nyo, no mabalin na kakasarita, sir. Importante ti pagsaritaan ta, miss. Kaya't kung awan ti makangag. Kaya't mo asawan. Agin na rasaas ta, kasta ka di? Saan nga iti kasta? Ang mabalin ka di? Nga umunag ka iti kotsek? Ta ijay tang agsarita? Wano saan? Mapanta iti restaurant. Ado ti tao iti restaurant, sir. Mangagda ti saritaan ta ako nam. Naimbag ta nagsabat ta dito'y kalsada, tita. Ada ka din napatag nga ibagam, iho. Diyak ngamin maawatan ti imbagan ni Oliver. Apanggap na. Tapno maaddaan iti anak. Ay, day ta kumamot ti damagakan ka, iho. Kunak man no imbaganakan ka. Saan na nga imbaga, tita? Ay, anya nga tati plano ti anak ko. Di namot kayat nga ibaga kanyak. Desperado samot ti gayam ko, tita. Tila'y bagbagana. Uwan sa, ang mga nubo nga day ta ti panakapaay na. Ay, nalaing nga agpayso iti kalukwan, dagiti duaan ang loko kankwana. Mayat kumadusaan dagiti ababai, ngam di namot kayat apagtaktakan pay iti oras. Itataad data dito'y parke. Anya ka dito ibagam, sir. Kaya't mo ka diti agbalin na milyonaryo. Anya? Kasano ko, ma? Nalakaayamat ti agbalin a milyonaryo? Nalaka. Ngam, ada kasukat ti amin. Nuumanugot ka. Ada kontrata apirmaan ta. Anya kumaday ta kontrata? Agbaliw ti biyag mo. Ken ti kasasaad mo iti biyag. Ay. Tangdanan ka amang isikog iti anak ko. Anya? Awan ka di ti asawam, sir? Apay adi mo pagsikugan ti asawam. Awan asawa. Agpanunot ka. Kabayatan ang masikog ka. Agyan ka iti mansyon ko. Aagyanak iti mansyon mo? Huwen. Masapul nga da mga sikasukan ka. Katapaman na makaanak ka. Itad ko ti may sa amilyon. Ket panawam ti ubing iti mansyon. Addan pangrugyam iti biyag. Anya nga tati imbaga ni Oliver na addang aramidan na tapno maadaan iti anak. Ngam di namatan kayat dagiti babae. Mabalin aya mo ti kasta, ma'am. Mabalin aya nga agsikog ti lalaki tapno maadaan iti anak. Day tangarod kat. Babae mo ti agsikog kan aganak. Uray tupay bakla amang ipasukat iti organ na. Kat saan ang mabalin nga agsikog. Mawan tawan mo't matres na. Kasano ko mga agsikog. Uray pabaliwan na ti iso amin na. Anya nga tati pampanunutan ni sir. Ay, day tangarod ti saan ko ang matukod a panunutan, Esther. Agpanunot ka na imbag, miss. Iawid ka iya mansyon, numanugot ka. Agpanunot akpay
Saan ko nga amo pa'y ita no mayat day ta nga imbaga mo no saan? Pangaasim. Uray na yunak ti may 1 milyon. Uray 2 milyon. Umanugot ka lang. Kakaasi ti mata na nga pagpakaasi. Agpanunot ka kumamis. O sige. Agsubli akto manan. Sublian nakto dito sir? Uwin. Kat sapay kumatapat gamtikit daw ko. Kasapulak unay. Kita ak mantilistaak. No nagatang ko aming timpagatang ni Ma'am Carmine. Nana Esther? Day, si kamot gayam day tabalasang ko. Kumusta kan? Nasayat mat nana. Adda ko maiyuman ko kan ka. Diyak namin amo no umanugot ako no saan. Anya ka di day ta. Adda ngamin nakakotsa nagkid daw. Nga ikanak ka no iti 2 milyon. Tapno agsikugak. Ha? Tangdanan na ka tapno agsikog ka? 2 milyon? Ay naasakla ko man titangdanan na iti 2 milyon tapno agsikaw. Ang, ay, na yan. Umanugot ka kadi. Adan kanyak ti papeles. Apaman ang mapirmaan. Iyawid ka iya mansyon. Ha? Di nakto ka di ranggasan no adda iti mansyon mo? Sa anak anauyong. Anak laang titarigagayakan ka. Nukas pangarigan ranggasan ka. Mairaman lakid diti anak ko no agsikog ka. Masapol nga rod nga adamot tengal ko a papeles. Tapno adamot talgad ko. Una, sagay sa tay ti kopya. Pirmaan ta nga rodan. Karaman ko madita pag pinirmaan ta, di nakto dangran. Naibagam itinday ta. Iso nga imparamidak iti tulagan. Apag pinirmaan ta. Tapno saan ka nga agduwa-dwa. Apay ang nagisangpet ka dito, iti dungrit, a babae. Mama, saan lang ang nakasukat? Agsarita takalpasan ang maitulod ko iti kwarto na. Doris, intan iti kwartom. Sige. Dito iti kwartom. Adan ba nyo dita? Ken kompleto iti gamit iti kabinet. Aram hatag tilinaon ti kabinet, sir? Kukuam amin dagita. O ala, dito'y kapailaang ha? Inak kasarita ni mama. Agsukat ka, no kayat mo, at dapay pagpapintas di tatokador. O sige, panawan ka pa Oo na yan. Naglawakan, nagpuskol ti kutsyon. Kita man timbaga na akawas iti kabinet. Wow! Nagpipintas. Babaro dagiti lupot dito'y kabinet. Imbaga na itay akukwak ka, no? Kaslag tagtaga inapak. Jakla ko man mariing, no agtagtaga inapak man. Ay, di mo ko naan apagtatak ko nam di dungrit a babae. Desperado ka ka din, Oliver. Saan, mama? Apay nga rod ang nagisangpet ka iti dungrit. Bayadak amang isikog iti anak ko. Anya, kayat mo ka di amalaukan ti dara tayo iti dara ti dungrit a parswa. Mama. Kasano no maamuan dagiti amigak? Akas ta ti ina ti apukok. Kasano ko maamaamuan da, mama? Malaksid. No ibagayo. Nabintas ni Doris. Napanglaulang. Kidawag asaan niyo ko maapapanawan, mama. Saan lakit di amang ipakita iti panggapwak amang papanaw kenkwana? Pangaasim, mama.
Agtanang kayo kumalaang. Dayjay adong rit ti rumbeng nga agtanang. Anya ka di napasamak gayam. Apay ading nakasinuko ni Oliver ako na. Mas daawak ta iti awagak. Makaungat. Amuna kanun ti inaramid tayo. Kasano na namuan? Kuna namat nga adda kano igem na nga ebidensya. Mabalin na tayo kano akaswan. Agraman ti lalaki akasabwat tayo kuna namat. Ay sus, ay delikado nga rudan. Ay na, maaramid na ti mangikaso kada tayo no pagandaran na ti kwartana. Ang mga no pinatitikan na tayo. Nalabit akas na. Ay, sayang tinamnama tayo ang mairanod iti kinabak ng nilaan. Saan tayo pa nga ron nagsisinarak? Tama nga no kalaat nga damang tiliw kada tayo. Narigatan. Saan ka di pa rimor ni Doris si kwarto naman ang Esther? Doris kunayo, sir. Asino a Doris? Di mo pa'y gayam amo ni Doris. Awan kay din sangpet ko. Isuti sa nga ili tayo ita. Sa nga ilay. Adda manen babaeng insang putyaw, sir? Wen, adda. Tinasayaat. In kaya ba ni Jessilid? Takasango tayo amangan. Ay, sir. Mapanakon. Ni, iho. Apay anas kan akasango tapay amangan day adumrit. Mama, masapol at ratuan ta itinasayaat. Tapno sana pumanaw. Amangan no iso ti makaitid iti tartari gagayan tanga ubing. Oh, sige man laangan. Ngam inton makaanak. Pumanaw ka din? Dayta titulagan mi, mama. Rumwar ka kano dita si Led, kuna ni sir. Doris, si kakading agpaisaw. Ay na, nagpintas kan. Nana Esther, dito'y ka nga gigan? Wen, balasang ko. Aguray ka. Ni Sir Oliver kaday, tiimbagam amang bayad kan ka iti 2 milyon. Oliver ka di tinagan na, Nana? Ay sos, ay jak ninamnama da ito'y. Sika, ti pinili na. Jak amo nga'y sugayam ti amom, Nana. Nasingpat ka di ti amom, Nana? Nasingpat, tilaang inana at itumtumpungam ti ugali na. Pasablugam, kat kaya na. Kasta ka di, Nana? Wen, ala, intan ijay kusina, tagur-uray da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta ita alawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, nagpaspasarak ni Oliver anang birok kan ni Doris iti bangketa. At dain singasing ni Oliver kan ni Doris. Ngam nagkudkod ti balasang idi damo. Ngam imanugot metlaeng, idi nagpakpakaasi ni Oliver. Inyawid nga ron ni Oliver ti balasang. Nasdaaw met ni Nana Esther, idi nakita na ti balasang. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas na pauluan. Patag ti anak. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nasingpot ni Sir Oliver. Tilaang inana ti tumtumpungam ti ukali na. Pasablugam tapno kay kayat na. Kasta ka di, Nana? Wen, ala, intan iji kusina, tagur-uray dan. Sige, Nana. Ha, dayta ka dita'y insampot mo a babae, Oliver? Ha? Naglapsat mo din. Iti nakasukat. Oh,
Apay anak ka nga kalata namang kitkita iti dayta babae. Ah, Damdamagak no iso daytan, diyan sangpet mo itay. Mama, adda ka di pa'y sa bali? Good evening, ma'am, sir. Napintas ka mo't kayam. Ay, thank you, ma'am. Uray da kayo, mat. Nagpintas kayo. Kasla kayo agkabsat laang ni Sir Oliver. Diyak amuan na laing kagayam, amang rabak. Sana kamang rabrabak, ma'am. Kunak no agkabsat kayo ni Sir Oliver. Ngam, mama, kunanamat kada kayo. Imunagan dagiti agina kadagiti silidda. Apay adi kamot umunag. Tulungan ka kadagiti trabahom, nana. Angam saan kamot katulong balasang ko. Adda nagtulagan nyo ni Sir Oliver. Isung adda ka dito'y mansyon. Pakaragsakak ti tumulong kan ka, nana. Amin at trabahom, tulungan ka. Agdalos kan iso aminan. Ang ambilibakan ka. Napaisam mo ni ma'am. Katno ka na yun a Biyernes Santo ti rupa day di abakot. Una hinday ta Biyernes Santo, nana. Pudno ti ko na. No at damang tangdan kanyak iti 2 milyon ay saus. Mayata. Anya? Mama, maragsakan at tamadlawan ti tiyan ni Doris. Wen nga rod iho. Ay na, adanto na pukok. Wen gayam. Mano ka diti imbayad mo ka ni Doris? Saan yun nga amun, Mama? Idida mo, di na kaya't ti matangdanan. Ha? Apay nga rod ang nagmayat matlaan? Nagpagpakaasi ak, Mama. Anya? Nagpakpakaasi ka iti maysa nga squatter? Mama, adda maipaay tinakurapay, asaan ama ipaay ti may sabak nang. Adda na singpot a marigrigat, idinto ta addabak nang ama nang lilaw. Ay, sabagay, pudno day ta imbagam. Adda dua nga insangpot mo dito a babae, nga magpadadamot arupat kwarta. Inalilaw dakdagi a babae, Mama. Saan da mapagtalkan? Ang, tatangdanan mo't ni Doris. Ngam dinak inalilaw. Siyak tinagpakpakaasikan kuana, Mama. Addaman madlaw ko kan ka, bro. Kanayon ka masapang agawid, At dan tumaamuam, ngam saan pa'y nga ita, bro? Sikamat, bro. Adda ka di rumbang amamwak? Di ka agdanag. Sikati umuna ama ka mo, ngam saan pa'y nga ita. Di ka maawatan na talaga. Pagsidsid daawon na. At adda amas daaw ka iti sumaruno ama pasamak. Ngam, pakaragsakak matlaunay. Adda ka di manen sa baling ay ayatam? Apay adamdamagam. Sapay ko ma. Tadi na ka manen lukwan tinasaw a babae. No asino man dayta. Apay ngaglinlinis ka dito, Hardin. Kasano numadangran ti anak ko? Narigat mat, no awan ti ehersisyok, sir. Masapol ka doan ka iti doktor. Masapol ama ultrasound ka kano. Saan ka di may mayat no surprise, no babae, wano lalaki ti anak ko? Magagaranak ang mga modoris. Sige, no isuti ko nam, sir. Agtong palak. Mala, in ka nga rudan agsukat, tamapanta iti doktor. Aguray ka man, sir. Adda malasin ko kada kayo. Gimwapo kayo, edi nagpapukis kan nagibarbas kayo. Amom Doris, si kang amin tinagbalin nga inspirasyon ko. Kanti agbalin to nga anak ta. Ha? Kasta ka di, sir? Mala, tinasayaat. Ingkag sukaten. Sige nga, Ruden. Umuliak iti agdan. Urayan nak dito, Sana mabalin. Masapol akibinan ka. Ang mga may kaglis ka. Madisgrasya kayo iti anak ko.
triplets ka no ti anak ko. Agyaman ak unay kan ka, Doris. Triplets? Uwin, jak ni namnama at triplets ti anak ko. Ay na. Agawid ta ka din. Apay akasla saan ka naragsak? Adda ka di parikot? Nabanugak lang. Inta nga rudan. Agore ka. Inayadam ti magna. Kibinan ka. Sana ko nakibinan. Kabailak ti magna nga oray di nakibinan. Nay, apay analid ay kabalasang ko. Apay masakit anak nana. No ibaga ni Sir Oliver nga anak na. Saan ka di nga anak ko mat? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan ka di at inangdanan na kaamangisikok iti anak na? Uwen, ngam no ibaga na nga alwadam tamasaktan ti anak ko. Nasakit adanggak, nana. Anak ta, kunana kumaa, ta anak mimet adwa. Ha? Ay, day tati saan ko nga mo, balasang ko. Awan mo't ngamin anak ko. Anak ko matyaday ti saklulok, nana. Ay, nasaan kan ngaglitay? Magagaran la siguro ang maadaan iti anak. Isu akas jay ti ibagana. Adaman ibagak, sir. Idi ngamin nakitak ni Doris, naliday. Nasakit tinakam na, no ibagam nga anak mo. Anak yu kanumot adwa. Ha? Nasakit tinakam na? Kunam, manang Esther? Kasta tinaibagana, sir. Ibagana ang nasakit tinakam na numang mangag na. Kaya't naasawan. Anapatagmat kan kuana ti anak mi. Day tatipod no, sir. Masaktan di tao no iparupam nga anak mo laeng. Kasta ka di. Tinasaya at kasaok ni Doris. Masapula saan nga agsakit tinakam na. Tapno saan ang maapektaran ti anak mi. Rumbang laeng, sir. Iso nga minti ina. Rumbang asaan nga ikatun ti karbangan na kasi ina. Kayat nasawan. Asaan laeng akorta ti kayat na. Tanapatagmat gayam ti anak na. Ibagak tipod no, sir. Nakitkita ko ni Doris. No kastama panak makichinta. Ha? Anya ti kaya ti asawan? Itida mo apa nagkita me. Natin nagkuti kwarta apag grocery kan pakichindak. Napidot na ket insubli na kanyak, sir. Doris, saan ko adinamdamag ti kinataom? Mabalin ka ti amaamuan. No asino dagiti dadakkel mo? Naisarong dagiti dadakkel ko dito'y Luzon. Gapo iti trabaho. Adak, idi ijay pagadalan, idi nauram ti balay mi. Nairaman dagiti dadakkel ko. Ha? Agmay saka? Kat awan ti umno apagtaanam? Day tatipod no, sir. Ala, Huston. Di ka kumagsangit. Ladingitag. No naipalagip ko kan katinalidam anapalabas mo. Tinasayaat. Lipate mo ti amin. Nagpidpido tak iti basura. Kat ilaklakok iti junk shop. Adon tinagaplayak at trabaho. Ngam didak inawat. Gapo siguro ta saan adisenti ti kawas ko. Mala, Hustonan. Saan kan nga agladingit? Maapektaran ti anak ta. Saan ka mapanidya opisinak? Imbilin ko itigayam ko. Ada ka din napatag nga ramidam, sir? Mapantamanan iti doktor. Masapul anasalun at kayo iti anak ta.
Nadagsanda. Agasam tatalo na. Uray, tabagbagay mo mateksikog. Adda ka di bagay asikog, sir. Nagdakkel ti tiyan ko. Kasla tambor. Uray, tanapintas kalata. No adda tayo di ospital. Pangasim. Di na kumawawagan ni ti sir. Oliver Latan. Siyak ti ama ti anak mo. Apay aser ti awag mo. Nagmayat adenggan nga addan to anak ko. Agsipod ta anak ti kapatgan iti tao. Saan ka di? Napatpatag ngam iti anyaman apirak, sir. Amyo, nakita ka dasal sa labayan ni Oliver ang masikog a babae. Ubing pay, kan napintas. Addan babae ang mairanod iti kinabaknang na. Awan mo't nadama ngayon kasar na. Naragsak damat, idi nakita kida. Sa anak ang nagpadlaw, tamang ano ang muna tila nga ti kunana a lalaki akasabwat yu. Ay, nagmayat ko man no siyak ti adda ijay mansyon. Nagbiitak ijay, idinaduktalan dati pa nagpampamarang ko. Uray siyak nga rod. Naduktalan na adagos ti kaawan ti alahas na. Ita, awan namnama yun ang makaunag pa iti mansyon. Nang runa ita, taadan masikog akadwana. Dayjay a babae tinagasat. Isulakit di ti mairanod iti kinabak ng dayjay nga Oliver. Nay, naragsak kamot ikabalasan ko. Adda ka di makagapo. Oh, si kamat gayam, nana. Nasalon at dagiti anak ko, nana. Kansaanan nga imbaga ni Oliver nga anak na. No dikat anak mi. Naragsak ka di iti maaddaan iti anak. Wen, nana. Madamag ko man, nana. Balasang ka kadipay? Kas makita mo balasan ko. Sa anak ngamin arumrumwar, iso nga awan ti umay agaram kanyak dito'y mansyon. Iso abim makbakit akon. Rumwar kamat ngamin anana, tapno at dagaram kan ka. Ay na, unsang agpaiso tapno maadda anak mo't iti anak. Agpasirpatak man, itibak ng alakay. Anya? Amuyo, nana. No agkugtar dagiti anak ko iti tiyan ko. Makarik na ak iti ragsak. Nga uray jak pa'y ina nakita. Ay, katwan abalasan ko. Agasumot nga'y tatriple. Bro, kadagiti naglabas nga aldaw, madlaw ko akanayon ka naragsak. Agsipod ta dandani ako nagbalin amay siya nga ama, bro. Anya? Ulitan man timbagam, bro. Di ka man mangrabak. Bro, sana mabalin nga irabak da ito Kanamom, ikarkararag ko. Asapay ko mata na salun at daamin intun madanon ti panagpas ngay ni Doris. Anya? Nasalun at daamin? Apay, manudaya. Triplets ti anak ko, bro. Ha? Dayta ti rimwar iti ultrasound. Sa bali a klase day taarabak mo Di nakman pagbabartakan no nakainom ka? Agpaiso ti ibagbagak, bro. Masapol amamati ka. Kasangay ni Ma'am inton umay alawas. Masapol nga adumanen ti sagana. Ado ka diti umay dito, inton kasangay na, nana. Saan mo't kit di unay, tatila ang asidag nga amiga na ti awisen na. Adda malagip ko nga isagot kan kwa na apakalaglagipan na iti kasangay na. Anya dayjay balasang ko. Umutang akpay man iti kwartam, tay nakgumatang iti canvas ken pintor. Mangipintak iti portrait ni ma'am. Ha? Nalaing kang agpinta? Basit laeng mat, nana. Nasaw kanyak ni Manang Esther nga dakayat mo agatangan. Ibagam na niya. Ta siya akong di gumatang. Saan mo ko mga ibagbagakan ni mama?
Sorpresak ngamin kan kwa na. Okay, matungpal ti kayat ti Reyna. Anya arena. O, di mo ka di kayat ti agbalin arena iti pagtaengan? Iti tagtagainap. Mabalin. Ngam, adda pumudno at agtagainap kunamsa. Siguro. Ngam man-mano. Happy birthday, ma'am. Adto'y tisagot ko kada kayo. Oray simple, tanagtaod iti puso tinangirigalo. Anya ka di daytoy. Luktan niyo ti bungon na, ma'am. Tulungan kayo ang mangikat iti bungon na. Ha? Nagpintas a painting. Nginginaan a painting. Nakalaam. Impintak, ma'am. Ingkagumaak para kada kayo. Itaakla ang anak kaawat iti nagpintas a regalo. Diyak nilamnama ama isa kagayam analaing a pintor. Mama, kita man? Oh, Nagpintasen? Naglaing kang Doris? Amom ka di anangina ti paintings? Adda talentom. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay o italawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. itaakla ang anak kaawat iti nagpintas a regalo. Diyak ninamnama ama isa ka analaing a pintor. Kita man, Mama? Nagpintasan. Naglaing kang Doris. Amom ka di anangina ti paintings. Adda talentom. Agyaman ak unay, Doris. Manmanuti adda talento na nga agpinta balasang ko. Agyaman ak unay no magustuhan niyo, ma'am. Magusto ako unay balasang ko. Iso ti kang runaan nga i-display ko dito salas ti mansyon. Nagpintas kang agpaiso dita, Mama. Kaslapud no aray na. Ay na, naglaing kamutan anang ipinta iti portrait ni ma'am. Uray ka di si kakat magustuhan mo ti painting, nana. Ay katsiyempre abalasang ka. Asino nga iti saan amang raum iti day takapintas a painting. Nakisalsalipak idin, nana. Nangababakak mat, kan ada premyo. Ay na, mabalin mo ti agipinta para lakaw. Nangina ti paintings. Nabayag day tangarapaap ko, nana. Ngam awan ngamin pagpuunak. Nangina dagiti arwatan ti maysa pintor. Masiguradok at tulungan na ka ni sir. Mabalin mo ti maaddaan iti gallery. Nene. Ganado ka kanayon nga agtrabaho bro. Kastan sa talaga ti dandanin agbalin nga ama. Di nakman disturbon, bro. Agtrabaho ka mat no kayat mo. Na, sa bali pa yan ti panagsungbat na. Sige, trabaho ak man langan. Narigatin. Kasta ka di. Saan atila madlaw mo? Bro, mabalin ka di amamuan. No apay nga inspirado ka kanayon. Saan na masapul nga ibagak, bro. Basta ita, awan parikot ko. Naragsakak. Nakaapal ka, bro.
Ne, apay nga'y balasang ko. Sinapuyot mo mo't ti tiyan mo. Sabali ti jar mo. Nagsakit ti tiyan ko, nana. Aga nakakadain. Tsaka mo, nana. Wen siguro takabulanak kita. Ay, mabita ang araw tapok kawak ni ma'am. Ay, ma'am! Nasakit ka nun ti tiyan ni Durais! Ma'am! Ay, jak mo, ma'am. Jak pa'y mo't napadasan tinaganak. Awaga madam si Oliver. Masamo nakaduami ang mapan di ospital. Ay, uwan, madam. Awaga ko. Hello, Manang Esther. Apay ngay mawag ka. Busy ak ita di opisina. Ado ti samsambot ko. Ay, sir. Agsakitan ti tiyan ni Durais. Mapan kayo ka no iti ospital. Ha? Sige. Umayak adagos. Apa yan, bro? Matartaranta ka. Bro, si kapay lang ti makaamo dito eh. Inakod. Apa nga ta? Kaslan na uraman tigayim ko. Oo, nayan. Ne. Apay, nagsubli ka man. Nabatik ti tulbag ti kotsik. Nabatik pa ti cellphone ko. Ayan dan. Sunsamat ti nakaparabaw di talamisaan mo, bro. Ha? Ibatim ka di ti portfolio? Hindi sumat. Ayun, gayam. Nainayon ko gayam dita ti record sa kasapulan ni di ospital. Sige, ditakan bro. Inakon. Ay, una yan. Itatamatartaranta. Adun ti maliplipatan na. Anya nga ta, tinapasamak. Mapantayo ka din? Kabaalam ka di pa'y Doris? Nagsakit. Diyak makapag na. Agpipikal ti saka. Tinasayaat. Agidda ka iti stretcher. Tayabak ti driver ni mama. Densyo! Umay ka dito eh! Darasam! Anya ka di pa'y ti alaan tayo nga ipan di ospital. Saan ko nga mo, mama? Dagiti pagsukatan ti aganak, ma'am. Dagiti diapers ti ubeng. Dagiti bottles. Kanda dumapay nga arwatan dagiti ubeng. Nakakarga amin iti dakkel abag iti kwartok, nana. Pakialam. Naisaganam gayam amin ng balasang ko. Wen, ma'am, iso nga min timbaga ti nurse akasapulan kano ti aganak iti ospital. Nagdamagak ngamin. Anay ko, jak samat makalasa ten Oliver. Anay. Ano sam, Doris? Kabailam day ta. Agkararag ka lang. Di nakabaybay ang tiapo. Saan pa'y kano amabalin ama panak iti delivery room? Saan pa'y kano arumwar nga nagsakit matan? Anay, nagsakit. Kumpet ka lang ka dagiti ima. Ibagam no niya ti aramida. Tapno matulungan ka itinasakit mo. Haprusam ti likod ko. Barang maap-ap ti utot tamarikrik na. Oo, sige Doris. Aprusak ti likodam. Di bagam iti doktor arumuarsan. Nagsakit na yan. Oliver, mabalin ka ding agtugaw kapay. Ikay kapay apag na. Agsubli-subli ka. Nervyosak namin, mama. Madanagan ang kunay. Aping amin ang nagbayag. Di mo't lang makaanakan. Uwan na, Rod. Kasanuda nga tan dito unag. Mabalin la ko mati sumrak dito unag. Ad-adda amadanagan ak itikas tangar aramidam anak ko. Ha? Ay, kastoy gayam ti aganak. Nakakaasim at ti babae. Talaga akasta. Sakripisyo ti aganak. Di mo amo numalasatam wano saan. Di mo't larumuwarin ti doktor. Nagbayag mo'tan. Nay, adda kayo pa'y lagayam dito'y ruar ti delivery room. Saan ka di pa'y anak-anak, ma'am? Agyan kami kadipay dito nga agururay no nakaanakan. Ayun gayam anya. Ay, inak man ijay chapel tay nakagkararag, ma'am. Ay, uwan. Sige, aramidam dayta, Esther. Panawan kayo pa'y ngarod, ma'am. Mapanak ijay chapel ti ospital. Ay, Apa yan, mama? Talaga ka di akastoy kabayag? Ay na, di nakman pagdanagan, iho.
Kalma ka kadilaeng. Oh, adaytan ti doktor. Digdigusan da pa'y kano dagiti ubing. Ipandamadamdama iti nursery. O anya, kumusta kan? Agyamanak iti apo ta nakalasa takpay. Amom kadi, idirimuaran dagiti anak ta. Nga agsasangit da. Kasla musika iti lapayag ko ti sangit da. Wala, mabitlaan. Mapanak iti nursery. Barang impandan dagiti anak tayo jay. When Oliver, naglulungpo da. Oh, agyaman unay iti apo. Tapi naraburan na ta iti anak. Uray ka sa ti ut-ut anariknak itay. Idi makitak dagiti anak ko. Kasla na punas amin nga ut-ut anariknak. Oh, napalalo ti danag ko itay. Kunaknoan yan ti mapasamak yung aggiina. Itatada tayo dito'y mansyon. Anya ti planong iho. Masapo la mga ala kitinar sa mga sikaso kadagiti anak ko, mama. Rumbang laeng. Pumanaw ka din ni Doris, apaman ang makapapigsa. Pumanaw nga ta, mama. Saan ka di aday ta tinagtulagan nyo? Inton makaanak, kat itad mo titangdan na. Kat makaamun tumutan, itibiyag na. Pangrugyan na, ti itad mo, abayad na. Kasaritak to, mama. No alaan na ti kwarta nagtulagan mi. Talaga nga alaan na, taisukat nga rod tinagtulagan nyo. Sa bagay, anya nga rod, mama. Titulag kat tulag. Saan amabalin nga ibabawi? Itatanapigsakan. Alaam ka din ti 2 milyon mo. Kat pumanaw kan. Mabalin ka di. Asaan ko nga alaan ti kwartam, Oliver? Anya? Ang nagpinirmaan taday ta, saan ka di? Kidawag ko ma. Nga uray jakon alaan ti 2 milyon. Syaklaangan tiyaya. Kadagiti anak ta. Saan mo akayat ti 2 milyon? Saan ko nga isukat dagiti anak ko iti pirak, Oliver? Syaklaangan tiyaya na. Please, Oliver. Saan ko amay turad ida panhawan? Doris. Di namat kayat ngawatan ti kwarta, mama. Ha? Anya ti kayat na asawan? Ibabawi na ti tulagan? Ay, saan na mabalin? Di na mabalin nga ipanaw dagiti apukok. Saan na nga ipanaw, mama? Kinid daw na. Nga iso kanulaangan ti may sa kadagiti aya dagiti anak mi. Kayat mo asawan? Di na kayat ti kwarta? Dagiti anak na tinapatag? Kasta nga rod, mama. Kayat yu kadimat. Ay, sabagay. May mayat matlaeng, no tipod no nga ina ti mga sikaso kadagiti anak na. Ngam ti alaem ang matangdanan. Mga alakla ta itiners akatulong na, mama. Rumbang laeng iho. Talo dagiti apukok. Narigat samot ti agawir iti talo nga ubing. Agyan nga rod dito ni Doris, mama. Wen iho, nataltalgad matlaeng dagiti ubing, no adda ti inada ang mga sikaso kadakwada. Nasao kanyak ni Oliver, adi mo kanu tinungpal titulagan nyo, Doris. Pakawanan da ko, mamam. May isa kayong mat nga ina. Kabaalan nyo kadi nga isukat ti anak yo, iti perak. Maawatan ka. Ngamdakkel agatad tinagtulagan nyo, saan ka di? Oray sa anak abumaknang. Nulakat saan ko apanawan dagiti anak ko, ma'am? Dayawon ka, iti saan mo akinarupat kwarta, Doris. Agyaman nakitikin naman nakaawat yo, ma'am. Saan kayo lang nga napintas? Nasaya at pa'y ti panagpuspuso yo. Gaputa imbagam anasaya at ti panagpuspusok.
Paypayso akon, Doris. Agbalin akon anasaya at itipadak a tao. Dito'y latta kwartok ti pagyanan dagiti ubing. Tapno saan da mayad dayo kanyak, Oliver. Saan mo nga isabali ti kwarto da? Agsipod da di mo kaya't may isabali ti kwarto dagiti ubing. Umalis kayo nga ro di tinalawlawa a kwarto. Tapno nasaysaya at ipagdakiwasan nyo. Adakan ka dayta, Oliver. Saan ka kadi sumarag iti opisina yu ita? Saan? Impiyar ko pa'y kininawa ti opisina. Diyak kaya't ti mayadayo kada kayo. Kada kayo? Saan ka di akadagiti ubing laang? Doris, gapu iti kinasayaat mo. Nasursuro ka nga inayat. Saanak ka di amay kari iti ayat mo. Oliver. Kaya't ko ano dumakkel dagiti anak ko. At daawagan da iti mami, mama. Apay adi mo kidawan iti inada nga ikasar mo. Ha? Kaya't yung nga ikalaysak ni Doris, mama? Wan, iho. Amom, agbalinton analatak ni Doris no yaramidam iti gallery na. Adun to ti mangraam ken kuana no agbalinton analatak a pintor. Dahita mo ti may sa kadagiti planok, mama. Ipaaramita kiti gallery ni Doris. No adda gallery na iti asideg, sigurado asaan ton apumanaw, iho. Napatag ngamin dagiti anak mi, mama. Masapol asaan kami nga agsisina. Agawa ang nga rod nga isagana ti panagkalay sayo, ah. Uwan, mama. Itamad lang. Paisaganak ti amin. Imanugot matan ni Doris. Oh, matlagayam. Anya pa'y ngay aramidam. Aggunay ka nga ruden. Tapno adda maangay adakkel apadaya dito'y mansyon. Aggidan ti bunyag dagiti apukok ken ti kalay sayo ken ni Doris. Saan ko may ladawan ti ragsak ko, Oliver? Diyak ninamnama kastoy ti pagbanagag. Maikari ka nga minunay iti panagayat ko. Tamom nga ipatagdag iti anak ta. Ay ayatan ka unay, Doris. Ay ayatan ka man, Oliver. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay itaalawas ana pauluan, pateg, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.